сананы улаған секталар. Әдемі жылтып дінді ұсынады. Қазақтар өте көп. Бұл өте қатерлі құбылыс. Кез келген адамның проблемасын шешуге соны кілтін таба білетін адамдар, былайша айтқанда сол бір өзінің бір әлсіз жерін ұстаса болғаны. Жатағымның жетегіне еріп. Үлкен болған кезде саған бір сектаға бере салған, сен малай болып кетесің, олардың сен түсінбейтінін. Ашық күнде адасқандар. Ағылшын тілін үйретеміз деген желеумен шын мәнінде дінін уағыздап жүрген миссионерлер өте көп. Арнайы тележоба 19-шы қазан, ұлттық арна.